un-edet ningkan phongo angbong pulo tangte neli arpu pen chethan peji, halaso nanglitum nangchak dun neliphan. Lapen neli batai pharo matha-et si neli kaningje dei, laso alam. Neli batai pharo matha-et si kaningje. Athe non ke neli hem, ne somar do tanglo ninta. Ne piso do, ne so do, ne hem porial do. Jongsi inut MLA jail jangchok, neliphan jail nangpajangchok. Lapen ke case nangpabondet pulo tangte, Assam government pen isi phere meme phere meme a-case nangpabondet pulo tangte, bang kopine mo nangkisungdet pulo tangte, halaso nanglitum ngarjap lo nai. Neli ning kethe pensi non kaningjelo, nanglitum ning kethe pensi. Kali pulo tangte di neli ke APHLC dodera chok. Jongsi neli tangka poisa aphan chok, gari motor aphan chok, ba ne kejui aphan chok pulo tangte neli BJP le dunjoi chok. Ba kaprek a-party le dunjoi chok. Seta neli halahai ke matha damdedetlo. Neli nanglitum aphan kamathalo, Karbi Anglong arat aphan kamathasi. La ningkan nerkep neli APHLC along General Secretary kedo pen constituency ingkoi ra throk arong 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 neli kedam aret ke. Halaso kemang morning si neli MLA arjap dunpo, lapen MLA arjap dunlo pulo tangte, akenang do pulo tangte MLA arpu pen tame neli chethanpetpo hempe ke ne. Ako jongsi neli tangka poisa aphan chot ba kopine akenang aphan chot pulo tangte either neli national party dunpo ba moning MAC election adun do kente. Neli MLA, MAC election le thurta chok ne. Seta neli ke non clear lo, MAC election ke neli ke thurthe. Haidet lote nangtum akerap haidet neli kam klem longpo, remdet sitame neli ke thurthe. Lake constituency keja atum do, alanglitum aphan neli hodai detpo. Lahelo, neli isi akemang masi neli karjap lahelo. Pini abang ke Assam government atum 2021 aningkan, itum asar J I Kathar ningje baro de. 2021 aningkan Direct Recruitment Act pu isi aron selam tadu. Halaso Direct Recruitment Act aron keselam pen apotsi, ilitum non Karbi Anglong arlo hedi third grade, fourth grade asakuri, sweeper punon, peon punon, mali punon, chowkidar, lahai ke third grade, fourth grade asakuri lo, halahai asakuri anta itum chipi un-edetlo. Lake Direct Recruitment Act kedokok pen apot, isi aron keselam pen apot, ilitum chipi ingtungong pura chipi un-e bang, Dispur pen Guwahati pen kopi ma nangketevat, halaphan pinoi de pura halatumsi nangpipiji. Lasi non ilitum aja kong avedet kente. Aphrang aphrang sakuri akejoi pen long, halaso ke Direct Recruitment Act avedet pulo. Halaso ke SIU avedet pulo, PIU avedet pulo. Non ke Staff Inspection Unit to, SIU dokok pen apot, nangli sakuri le council pen pi-et seta, dorma nangkhangchek pulo dak. Lasi laso SIU pridak de pulo tangte, aphrang aphrang ason, council along poisa vang pen, itum sakuri kipi atum aphan dorma chipi un-e. Lasi laso Direct Recruitment Act aron pridak nangji. SIU pridak nangji. Anlo pulo tangte itum asomar atum ta sakuri chohang dunpo. Anlo pulo tangte itum akorte ingjir atum. Anlo pulo tangte itum akethe kere atum an tame sakuri kehang aphan, anpar ke aning hang ponte. Non ke aning hang nangvedetlo kente di. Non aning hang kopi, non asorkar atum BJP atum kopilo monit aphan kapalu kente. Sakuri hangdun nangji ti, thekser nangji ti, reser nangji ti pu abang ke hanthe. Kopilo kethan tu ke, sangderdun nangji. Sanglin pholongpo. আপোনালোকে চাউল 5 কেজি পাব, দালি আধা কেজি পাব, তেল আধা লিটাৰ পাব। এইটো কথাই আমাক বিজেপি কেইটা কয়। কিন্তু আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা আমি চাকৰি দিম, আপোনালোকে চাকৰি পাব লাগে, এইটো কথাটো আমাক নকয়। এতিয়া কি এতিয়া ধমকি দি আছে গাঁৱে গাঁৱে। মই যোৱাকালি প্ৰেছ মিডিয়াত মোৰ ঘৰতে মাতিছে, মই মাতিবলৈ লগীয়া হৈছে। কি হ'ল? কথাটো হ'ল, গাঁৱে গাঁৱে এতিয়া বিজেপি কেইটা ঘৰে ঘৰে যাই এতিয়া ধমকি দি আছে যে তোমালোকে বা আপোনালোকে APHLC মিটিঙত দেখি পায় বা APHLC মিটিঙত যায়, নহ'লে ৰেচন কাৰ্ড কাটি দিয়ে। হা? এই আৰু কি কি জব কাৰ্ড কাটি দিয়ে, অৰুণোদয় কাটি দিয়ে। বহুত আমাৰ মহিলাকেইটা এতিয়া অৰুণোদয় পোৱা নাই। সেইকাৰণে মই আৰু 2 দিন পিছত, 2-3 দিন পিছত মই আৰু 10-12 জনমান বা 15 জনমান, 20 জনমান এতিয়া আমাৰ মহিলাক মাতি মই এতিয়া প্ৰেছ মিডিয়াত এইটো কথাটো কওঁ। এতিয়া বিজেপিৰ আচলি চেহেৰাটো দেখি পাব তোমালোকে। মই দেখাই দিম এইবিলাক মহিলাকেইটা যে, চৰি হা, মই মাতিম, মহিলা কাৰণে মাতিম, তাৰপিছত মই দেখাই দিম যে এইবিলাক মহিলাকেইটা যেতিয়া মোৰ ওচৰত আছে, এইবিলাক মহিলাক অৰুণোদয়টো কাটি দিছে, ৰেচন কাৰ্ডটো কাটি দিছে, এইবিলাক মই দেখাই দিম। এতিয়া এই ইলেকশ্যনটো জমিবতো, এতিয়া মানুহকেইটা আচলি কথা হৈছে গম পাবতো ন, এইটোৱে। Lasi non kedamtang anta itum ningkan kep apor pi-etlo mati di, BJP aphan. Ningkan kep apor pi-etlo kente, ilitum aphan kopilo nangvanpi kente. Thangta nangvanpi si. Di, ilitum MLA atum kopilo nangvanpi ke ilitum aphan. Nanglitum Nomati constituency, আপোনালোকে এতিয়া নিজে নিজে ভাবক, আমাৰ BJP MLA, 5 বছৰ, 10 বছৰ আমাৰ MLA, হা? এতিয়াতো টিকেটো পোৱা নাই, আমাৰ ডাঙৰীয়া, ৰংহাং ডাঙৰীয়াই কি কৰিছে আমাৰ? কি ডেভেলপমেণ্ট দিছে আমাৰ? Itum arong kopilo nangpi kente. Thana nangpipe mati di. এতিয়া দুই তিনিজন এতিয়া কিবা আমাৰ MLA আছে, টিকেটো পোৱা নাই, কিন্তু আমাক কি আনিছে? ফিল্মে দেখাইছে, নহয় নেকি? হা? Ili mapa si nangpaklang mati dei, ilitum aphan. Jo, lahai, therang meme, therang meme. Lasi lapuson MLA ke, hala Indian Constitution ateng pulo tangte dei, latum aphan ke arpu pen pesun lapu. Lahai lo, lasi ilitum kachere ta kenangsot, lapen neli ke rat aphan mansi karjap, rat aphan mansi neli ke karjap binong pusi rat aphansi kam klempiji, la ningkan phongo bong si Assam government atum elam nangkarjuje binong lo pulo tangte, lake neli ke klemdet pulo, arpu pen chethan nangkok pulo ke. Lahai lo. Hala sodang itum nang, nangchak dei kedi, neliphan. Nangchak dei kedi. Mo neli jail kejang punon, Assam government atum neliphan apisung punon, nangkene bahut nanglitum neliphan achak punon. Dei, lahai lo. Lasi neli lam ethan ana arji padingdelo, nanglitum don rap pen chenglok, rongbe rongthak, kadokave nanglitum chethan chimum non. Je non nangkeleji tarik sirkep abang ke, la ningkan kep BJP atum nangchothe lo pu latum aphan abang ke, ilitum abang ke terem nangpo, sorkar lar nangpo, lapen ilitum asymbol, amar symbol ke, kisi, kisi, chu kedamtang ilitum asar J I Kathar. Napit arjan nang itum ason athang, non tame neli tame napit arjan mate kisi longlo, la kisi arjan, sari nombor alongsi doi dei, sari nombor thakibo. Ladak vote joknon, nanglitum achimun keber, lake, vote kipi APHLC nangkipi lake ilitum asar J I Kathar aphan amahang kangmurlo, APHLC aphan nanglitum aning kachingsam mate nanglitum nangkarchakdunlo, lapen Hemprek longle pik ilitum nangkarchakdunji pu aseme lo lahai lo. La non nangtum kisi aphan vote kipi ke. To, neli lam lam than pensi pini lamthe pir lo te ho. Kardom.